Sigur no, e Rum Week nos hopi contento y arranca sali e siman aki, nos arranca sali ayera cu e prome evento habri pa publico y tur hende na Captain Don's Habitat na Rum Runners, cu tabata e opening welcome event. Manera cu bo sa, Bonaire Rum Week tabata un iniciativa di Oficina di Turismo cu a introduci, word introduci aña pasa pa stimula e low season den temporada di juni. Nos sa cu Bonaire tin menos turista cu den temporada di halto y pa cu esaki a bin tambe cu ideanan nobo pa stimula mas trafico y tambe mas pa misa PR value pa Bonaire den un temporada abou. Anto, hunto cu Caribbean Journal, cu ta e plataforma digital di mercadeo di Caribe di mas grandi basa na America, nan hunto cu Oficina di Turismo di Bonaire ta organisa e segundo edicion di Bonaire Rum Week, caminda bo tin participacion di tur e miho rumnan di mundo, marcanan di compania di rumnan di mundo cu tin na Bonaire siman aki, caminda cu ta diferente actividad for di sean completamente combina cu rum, te cu tasting, te cu session educativo, pero tambe un clausura di un taste Bonaire djasabra dedica tambe na rum, caminda cu cada un publico presente cu tambe join e Taste Bonaire, tin oportunidad di taste gratis diferente rum di mundo na momento cu yega na Bonaire, e Taste of Bonaire Festival. Anto, e siman aki e programa sigur ta bon carga, nos a cuminsa na Captain Don's, mi sa cu awe na Plaza Resort tambe tin tambe un actividad riba beach, cu tambe nan tin nan rum tasting event na manera. Mi sa tambe cu djaweps nan ta Divi Flamingo tambe host un actividad parti atardi y ta bon pa menciona cu cada un di actividad aki ta habri cu tur hende mag di participa den dje. Hopi no ta sinti cu no sabi no por yega, pero tur hende mag di participa, ta habri. Bo por ser conoci cu diferente hendenan djafo, pero tambe localmente cu ta bin, pa no solamente ser conoci cu tur e expertonan di rum di mundo, pero tambe ser conoci di berdad con nan ta traha, anto kico tur esaki ta come y bebe. Anto nos ta contento tambe cu na final djasabra nos a clausura cu loke nos ta bon den dje, cu nos cumindanan crioyo combina tambe cu e rumnan di mundo.